kà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shvngkà wedvng í mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mløt tìyø tiq taq shvra David í dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà svng tāshàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø angwà nár 17 lvbán wa lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán nár ni taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq 1 Koqkv́m 3 tut 5 ciq, 7 ciq kèní 12 ciq, mòngkà níciq Roma 8 tut 28 ciq kèní 30 ciq, mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 44 ciq kèní 52 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq 1 Koqkv́m mòngkà taq nà bashà rì svng øpshálv́m rvt nà dvzømshú pè ngà svng shvla lòng nvng mvgvm lòng svng rúngshálv́m zøtnøt èzǿng dakngà wa Solomon koqkv́m nø Gvray kaq ritnímshì yà ngì. Vkvt dø ritnímshì lòng svng Gvray svng nø shúngwv́mshìe. Vtō nø shvmv́nàòe. Mòngkà níciq Roma shvngø̀mré rì kaq svng dvzv́r Poloí shvriò we mòngkà taq nø Gvray svng í nø darì kèní angcè pè mv̀lshv̀m vmvtlv́m rvt angí nøngmaq svng rèhiq yv̀ngshà wa shvngøt dvtúe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 44 ciq kèní 46 ciq vdùng taq nø Yesu Kristuí nø muqlàng móngdàn nvng cing dø kàshvbóng mvshǿl taq kèní dvtut dvshà ngò nø shvngøt dvtú we tvrà svng tá lúnshìe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq Vkàngpè Yesu Kristuò kàshvbóng mvshǿl vní lòng taq muqlàng móngdàn nø rvmá tiqhv́ng taq vmáshaq vpø̀ tiqbǿm nvng vbónge wae. Vsvng tiq gǿí yv̀ng bǿò kvt nø màmáò nø welòng rvt dvbù weí dìyv̀m nø ang vdá weí dv́ngte nv̄mshì dv̀ng rvmá wehv́ng wv̄nshìe. Vrá muqlàng móngdàn nø rvlō gwìnshǿng shvlá láò we wulaq wa vsvng nvng vbónge wae. Vtvngshaq vpǿ we rvlō gwìnshǿng tiqchv̀ng lá lún bǿà kvt nø dìyv̀m nø ang vdá weí dv́ngte na mò nø wechv̀ng wv̄nshì bǿì wae. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma vdá dv́ngte na mò we gvzà ring we vpø̀ svng lúnlv́m dvpvt kàshvbóng mvshǿl taq vbá we vsvng vní gǿ nø angdèí lú nò lùng svng nv̄mshìe. Gvray svng mòngkà kèní nøngmaq kaq svng shvdǿm we taq mònggv̀n pø̀shí pø̀mèrì shvngbe mvdv̀m té vtvng ring vtvng vpø̀ nø Gvray svng móngdàn íe wa shø̀n yà ngì. Kàshvbóng mvshǿl yv́ng kèní vsvng vní pè nø angní lvngàí láò we vpø̀ svng lá lún bǿà dvgvp dvbù nøtshø̀m weí loá mì nø zí vdu we gv̀msùng svng zíò sórí wv̄nshìe. Angní lvngàí nø tiqdá vsvng rì yv́ng kèní dvpǿ màdá lushì we màvl. Tiqdá vsvng rì kaq svng gø yùmv̄m we gø màvl. Svre dvkut nø lushì we gø màvl. Angdè taq vl lòng na mò weí téwa shvla lòng vpǿ lòng svng wv̄nshìe. Yalòng nø vdu vbóng dø ang dvpǿ svng zírà dang dvta nò tvrà íe. Nøngmaq shvngbe svng gø shèdǿ mì we mòngkà íe. Pǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvbóngshì rà 1 Koqkv́m kàru taq Solomon koqkv́m nø Gvray svng shvrúng dø vjú røtshìe. Nà ngà nøngmaq nø Solomon koqkv́m ladv́ng íshà nìnø pà lòng svng røtshì mvyǿ íe ma. Dugv̀m zø̀ vyā mø̀íni vdá mvgv̀mlv́m mø̀íni jàgv̀msùng mø̀íni jó lúnlv́m tvrà rì dang taq wa téka røtshì sháìe. Shvla lòng nvng mvgvm lòng svng rvwíng shálv́m zøtnøt vdu vbóng dø vtuk dø kàciq rvt lúnlv́m vzv̀mrì svng nøngmaq taq ni vrv̀m zǿm dà ngìe. Solomon koqkv́m nø paqzí bvnya zitnøt svng røtshì rvt paqzí bvnya zitnøt svng vtoshì lún yà ngà. Wemvdv̀mø vdá mvgàm nø v́l lúnshìlv́m lvpat gǿngzø̀l nø bø̀ngshv̀nglv́m nvng jó lúnlv́m gø Gvray svng í dvtut shvmv́na yà ngà. Nøngmaq gø Gvray svng yv́ng kèní shvmv́n jejú gømpaq rì svng nøt shvgøp nøt zøtnøt cipshì nøt taqkèní røtnímshì lúnlv́m rvt gvzà ni vchaknge. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq ngà wa we nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì svng dvshèl nø gùn dvtøp lún we nøt mvcø̀n vjàng laqyà rì taqkèní mv̀ng Gvray kaq kv́mnøt kèní røtnímshì nø tvleshì laq lú ni. Mòngkà tashìnøng shvngbeí Gvray ìshøt Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà. Vmè dvshà mvrè tiqchø̀m cv̀ngrì shvngbe ó chø̀mdùng dvzí bv̀nlì bv̀nzí dv̀ngjárì ó màyø̀m màrúng nì mvhøt nè vmè ó lvpat pàshàì yvkràí vmè dvcøq e angcèrì paqzí vhang dø Gvray tvrà cv̀nshà lv́m rvt gø dvtú rà dv̀ngkù pè vpè kagø dvbvng rà vmè bv̀nlì kadvngshì nì jvtna rà svrvm vjor ràí nø kongà vmøl ràí gø vmè ó bv̀nlì màdvchéò mànàò ngòngcì nècì èyøò vmcèrì rvt dvshà nø èshø̀í dèkùng dèté we vmè svng ngà nøng shvngbeí mvrè zaqí. Vmè dvshà mvrè tiqchø̀m cv̀ngrì shvngbe ó chø̀mdùng dvzí bv̀nlì bv̀nzí dv̀ngjárì ó màyø̀m màrúng nì mvhøt nè vmè ó lvpat pàshàì yvkràí vmè dvcøq e angcèrì paqzí vhang dø Gvray tvrà cv̀nshà lv́m rvt gø dvtú rà dv̀ngkù pè vpè kagø dvbvng rà vmè bv̀nlì kadvngshì nì jvtna rà svrvm vjor ràí nø kongà vmøl ràí gø vmè ó. Vmeò bv̀nlì màdvjéò mànaqò. Ngòngcì nècì èyø̀ò angcè rvt dvshà nø èshø̀í dèkùng dèté we vmí svng ngà nøngmvm shvngbeí mvrè zaqí. Gvrami mvrè zaq laqshaqí. O mvrè mvtvng vmeò lvpat nø. Mvrè mvtvng vmeò lvpat nø. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Katolik shvngø̀mré rìò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt kàgvp mokngur dvgùng wa we kàgò taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Bavaria shàdoí vrū we lega taq kàgvp mokngur dvgùng mvbø̀n tiqlòng gàò we yv́ng lúnshìe. Gvray kaq mvshóngshì we Yehudi maq nø Gvray noqshì we shvngø̀mré rì svng pvttut shvmv́nglv́m dvzaqshì we rvtø̀ í we svng yv́ng lúnshìe. Chutchv́ng kàngpè tuq daqì we svng vlúmshì we rvtø̀ gø íe. Vkàngpè Yesuò kàgvp mok svng shvmv́nglv́m dvpvt Yehudi maq dvzaqshì yv̀ngì. Tiqni rvtø̀ taq Katolik chø̀myoré mèsè tiqmè nø kv̀msùng zúmdv̀ng rvt nø angò shvlá vtv̀ng gúnggwá tiqdòng Yehudi maq yv́ng bungshì yv̀ngì. Mvme naq daqì nìgø gv̀msùng màdá nø chv́ngshì mvlú nò rvt Yehudi maqí nø vkàngpè kàgvp mok 10 gùm í vchv̀ngshìlv́m shø̀nò we angí gø zílv́m kàrvtshì yv̀ngì. Chø̀myoré mèí gø 10 nìdup nóngø̀m chø̀m dì nø kàgvp mok 10 gùm lún bǿà kvt Yehudi maq svng tvlē yv̀ngà. We kàgvp mok svng Yehudi maqí nø tiqtùng yv́ng pvlà nvng vshúò nø zv́ng yv̀ngò nìgø todøni kàgvp mok nv̀nnv̀n vl daq we svng yv̀ng yv̀ngà. Kàgvp mok svng shvmv́nglv́m dvpvt angmaq shvngbeí á mò nìgø v́m mvshvlà rvt téwà svre vdv̀n lungì. Mv̀ngjøngí yaqò nìgø yaq mvlú nò we mvtaq gvzà vnvp we cv̀mré tiq gǿ lè rip lúngì we svng yv̀ngò we. Wervt angmaq svre lúngì nø kàgvp mok svng zùmbv̀n mú ngí mvcheqò nø Katolik shvrúngshú pè svng tvlē yv̀ngà. Ya mvbø̀n nø 1337 nǿng taq bø̀n yv̀ngì we íe. 1361 nǿng taq shvrúngshú pè Shabin Innocent vchuqí ya mvbø̀n rì shvngbe dìng we svng shvdøng yv̀ngà. 1401 nǿng taq nø shvrúngshú pè Pope Boniface dvgø̀í indulgence mvrà roqa we jejú lúnshì daq we svng dvshvng yv̀ngà. 1489 nǿng taq shvrúngshú pè Shrab Innocent vshvtí gø ya kàgvp mok yv́ng vjú røtshì rì shvngbe mvrà roqa we jejú lúnlv́m tiqkvt rá shvdøng yv̀ngà. Yehudi maqí shvmv́ng mvdv́ngò we kàgvp mok 10 gùm nø nvmbat vní mvjv̀n bung we mèpvng høq mvtèn màgvyaqshì dø vl yv̀ngì we svng shá lúnshìe. Nøngmaq shvngø̀mré rì shvngbe nø vkàngpè kàgvp mok svng vpǿ shvringì taq sórí núngø̀mshìlv́m vring mvyǿnge. Katolik shvngø̀mré rìò shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̀ taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl long laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. gvzà wa íe. Mvjor dvgvp dvbvngshú, kadvgvp gø dvbvngpè, rvtø̀ vrv́m ang Jejú rì nø rø mvcø̀nshì lú tv̀mbe. Tiqbv̀nlv́m màvl shvtshùcè a lú nìe, lúnshì zí dv́ng svng